Malaysiar uggwá dhoóñr insáni hókkor dhaiyottor hóttu Malaysiar UNHCR ore aros goijjé, Malaysiar mazé Ruáingga ókkol asé dé híinore oinno oinno dec ókkolor mazé taraturittú taraturi resettlement goríbolla bóliyaré. Aziya 28 tarík roibar din Malaysiar uggwá dhoóñr insáni hókkolla ham goré dé organization, zibár nam óilde Malaysian Humanitarian Aid and Relief, zibáre cóñçor mazé Meher bóli hoó, ibár torfóttu Malaysiat UNHCR ore aros goijjé dé, Malaysiar mazé Ruáingga ókkol asé dé híinore oinno oinno dec ókkolor mazé resettlement goródde híbare salu goríbolla, taáke Malaysiattú Ruáingga ókkol oinno oinno dec ókkolor mazé zaigói faribólla bóliyaré, hé Malaysiar humanitarian organization híbar torfóttu Malaysiar UNHCR ore aziya ciñçí lekíyaré aros goijjé. Malaysiar Meher hoóde insáni hókkolla ham goré dé guruf híbar torfóttu hoiyé dé, Malaysia hoóde híyan refugee ókkolla hoóde permanent resident no, yáni fura zibon bórolla táke dé ekkán dec no. Ar Malaysia hoóde híyane refugee ókkolore fura zibon bórolla Malaysiat no rakíbo. Etolla bóliyaré UNHCR ottu zenin Malaysiar mazé refugee ókkol asé, hás gorí Ruáingga ókkolore zennúa uggwá resettlement goré, ibá speed ore taraturittú taraturi salu gorá foribó. Taáke Malaysiattú refugee ókkol oinno oinno dec ókkolor mazé Malaysiar UNHCR ottu loi za foribó bóli aziya Malaysiar zennúa insáni hókkolla ham goré dé organization asé, ibár torfóttu hoiyé. Zeçé aró Meheror torfóttu hoiyé dé, hoóde Malaysiar mazé Ruáingga ókkolottu hoóde 15 bosór foijjonto hoóde héndilla UNHCR card loiyaré hoóde asé dé asé. Toi zodi cóo uggwá maincóttu dóri cé Malaysiar mazé 15 bosór foijjonto táker héen goillé, ziyánor mani óilde hoóde resettlement goródde Ruáingga ókkolore hoóde ibá hoóde bicí solo. Etolla bóliyaré Malaysiar UNHCR ottu Ruáingga ókkolore zennúa resettlement goré ibá bicí speed ówa foribó, yáni aró taraturittú taraturi hítarare resettlement gorá foribó héen goiyaré aziya Malaysiar zennúa insáni hókkolla ham goré dé organization Meheror torfóttu Malaysiar UNHCR ore aziya statement lekíyaré aros goijjé. Etolla bóliyaré Malaysiar zenin organization ókkol asé, ar héndilla hókumotor manúic ókkol asé, itará beggúnore UNHCR ore dórer, kiyólla Ruáingga ókkolore oinno dec ókkolor mazé resettlement goródde process ibá endilla solo. Ziyánottu baiththá mazé buzá za dé Malaysiar zennúa insáni hókkor dhai asé, ibá UNHCR ore aros goijjé dé, Malaysiar mazé zenin Ruáingga ókkol asé, inore oinno oinno dec ókkolor mazé loi za híba salu goríbolla. Kiyólla héen goillé hítarar torfóttu hoóde, Malaysiar mazé hoóde Ruáingga ókkol 10 bosór, 15 bosór foijjonto táka forer. Yíanor mani óilde hoóde Ruáingga ókkolor hoóde resettlement goródde process ibá bicí solo. Etolla bóliyaré Malaysiar UNHCR ottu Ruáingga ókkolore resettlement goródde ibá speed ore bará foribó. Taáke salu goríyaré aró Ruáingga ókkolore oinno oinno dec ókkolor mazé resettlement bicí gorá foribó héen goiyaré aziya Malaysiar Meher hoóde organization híbar torfóttu Malaysiar UNHCR ore aros goijjé.